May 14, 1948 Israel state declare at pen pini ani anta Israel ben Palestine tumron kachadan in tontela la soron ke do ajoni pini ani an 7 lakh so se mate Palestine arat atum hem rit lapen hormu hortar che onang no non nang baklang la so video long ni tum thelong ji Israel ben Palestine tum ron ke do ko ajoni munit atum non ke sang imu ta kalakha mate ke hisab nang son to koklo Rupi tum an ke joy son se Israel tum Palestine tum han pejo pen joy bom lo la pen adim aklong thi bom lo 1948 pen pinia ni an 7 lakh so se Israel tum ahem aret na hok dolo la pen Israel tum alang tum Palestine tum han kanim je ke I will swallow you peacefully mate nali phan neli pejo pen si nang joy pusi pulo non mamat Palestine na munit atum mate Palestine data sor an ke chumung we ben sikhi thi son no UN la pena kaprak a state amanda rap dun banga be rap pusami ang jom pador thak thida la pena he america na hok thep tikan no nang le tum nili video la so video long thek long ji la ke serpi inut an ka chibu ki hum men si apoko chapang krang la ke isi phere me ang alam lo non Palestine atum ke do athaya ve aso asuan ta ki virangrang sansi nang do koplo thak si kamang hu me video pi the dang a bir ta lang dum phanang wan pi be thagi phan dili page nang follow dun tha la pen share tha